Sister, sister. We n'ibiki? None no kukuramutsa ni ikibazo? Oya, je ntabwo nkeneye bandamutse. Ndamutsa abantu. Oya, ndakwiyamye. Oya, nta gisabo ngaho, nta buyambu bwawe nkeneye. Oya, nta buyambu bwawe nkeneye. Mbarira ico wagomba kumbarira hama nirenganire. Mba kukiyaga. Tuyagike. Iyo umuhungu n'umukobwa rero ibyo bayaga. Oya, umuntu asa nkawe urabona woyaga na jewe? Oya, kandi ndakwiye ukankorako urabibona. Ndakwiyamye, ntunkorere. Nimero yanje uyikoze iki? Nzokwandikira. Nakubwiye, nta kiyago cawe nkeneye. Nzokwandikira, please. Ikiyago c'uwu mwanya ntaco nkeneye, n'ico kuri telefone ntaco nkeneye. Ntunkorere, kandi nakubwiye ukankorako urabibona. Umwanya umwe gusa. Ibiza gukurikira, ntuze kwidoga ngo na Umwanya umwe gusa. Oya, sindagukeneye. Ndabigusaba. Sindagukeneye. Yishyiremo hasi. Sindagukeneye. One day tuzoyaga. Oya, sinkeneye, nakwiyamye. Gusa icyifuzo cyanjye ntiwacyumvise. Icyifuzo cy'ibiki? Nakubwiye nanjye yuko ntakeneye kuyaga Basi nawe. Twese n'igisabo. Nta kiyago cawe nkeneye. Twese basi ndagusaba nimero yonyine, umwanya umwe gusa. Ariko wa muhungu wowe wabaye Byonyine tu. Sawa basi, ukeneye nimero yanjye? Yego. Zandayigura, akira. Merci. Ne tuzosubira kuyaga ryari? Wowe uzonyandikira, nutanyandikira wirekere. Je nakubwiye sinkeneye nuko unkorako, sinkeneye. Ah, ah. Ndagufukamire basi. Sinaguhaye nimero none Reka yanjye kuri ndagufukamire telefone. basi. Sinkeneye Sezera. Oya, sinkeneye. Sezera basi. Sinkeneye gukorana ko Byonyine, nawe. byonyine. Ntunkoreye ko nakwiyama. Byonyine tu. Oya, naguhaye Please. nimero, uranyandikira kuri Ndabigusaba. telefone. Basi niba ushaka kunsezera, bye. None kusezera Bye. nk'utashaka. Ah. Please. Jamana gusa kampaye nimero sha, nta kibazo. Kumbe gusa abana bo mu muji kweri, Imana irazi kure. Umwana nk'urya oya, ntiyoncika, ntiyoncika. Ntabwo, reka ntore telefone ndamwandikira. Na telefone ya nizina ry'Imana, telefone yanjye yagiye. Muye ni dayimoni canke muye n'umuntu kama kigongo? Na telefone yagiye kweli. Yo, kama kigongo. None nzomurondera gute? Yoba yakorotse. Asubira inyuma sha, abantu ngira baba bayitoye kweri. Bigenda uko nyene kweri, na telefone igende. Nino si nimero y'umwana? Oya, nivyo ahubwo reka nyaruke. Bagowe mukama kigo. Nivyo wa. Telefone yanje iragiye. Na telefone yanje iragiye kweri. Yo, yo menya sindanamuramutse, ndanamukoreko. Ko ubu nyene ntwaye na telefone. Na niyo bayitwaye gute katigeza ntasopa? Sha. Abakobwa bo mu gisagara. None mpuye ni Diamond canke mpuye n'umuntu? Asha, ndatahuye ko abakobwa bose. Sha, ubu nta mukobwa nzosubira kuvugisha. Asha, nawe tuzohura. Ibi ntivyobaho. Kanigire. Je ndazi. Ha? Hari umunsi. Hari umunsi idahura n'imisozi. Telefone yanje yagomba kunye. Ah, Abantu nyene banakindondera ari kubera babonye ububi bwanje, bakinkundira kenshi. Naco nigire kwirabira umugenzi wanje, ndabona iki cyo mbabwira ari ico kwitaha abantu baza kubaraba. Izuba riri hano naryo. Kesi basi ndagusaba. Nimero yonyene, umwanya umwe gusa. Ariko wa muhungu wowe wabaye Vyonyene tu. Sawa basi, ukeneye nimero yanjye? Yego. Zandayigura, akira. Merci. Ne tuzosubira kuyaga ryari? Wowe uzonyandikira, nutanyandikira wirekere. Ndiko ndarota caye. Urya si wa mukobwa yo mukama kigongo. Bibasha subira inyuma cane. Sha oya, umuntu w'umugabo ntiyogenda uko nyene. Urya ni wa mukobwa, reka nkwereke. Aha. Yo ha. Genda ndazi ko twihuriza. Ko ndabonekerwa cane. Sha. Kandi niwe n'ukuri kw'Imana. Ni wewe ni wankunze, sinandika kugwa mu gisagara bameze nk'uko. Nibiki bigutangaje kuri jewe? None byagenze gute? Ibiki? Kugenda uko nyene kweri? Ibiki? Jereka telefone yanje narayibutse guhera irya munsi. Hahandi umenga abahungu b'ubu mwarataye ubwenge. Sinari nakubwiye ntunkoreko? Yo. Sinari nakubwiye ntunkoreko? Abakobwa mu gisagara narababonye, mbabarira. Muzogenda muyaya Mbabarira mushaka basuye. kuvugana nawe mubonye Mbabarira bose. basuye Sinari nakubwiye imese nsubire. ntunkoreko. Mbabarira basuye imese nsubire. Ariko ico nokubwira, Irya telefone- ntuzobona abo muhuye bose mwibarabara ngo uce ushaka ngo Ni kuri irya ngo muvugane telefone nabo. Niyo mama ya telefone akora ruguru. None ubwenge buke gusa. Nabara no kuri Akira. sinzosubira yo. Yo. Yasubire. Bana. Yo ha. Genda ndazi ko twihuriza. Ko ndabonekerwa cane. Sha. Kandi niwe n'ukuri kw'Imana. Ni wewe Jewe? ni wankunze, sinandika kugwa mu gisagara bameze nk'uko. Nibiki bigutangaje kuri jewe? None byagenze gute? Ibiki? Kugenda uko nyene kweri? Ibiki? Jereka telefone yanje narayibutse guhera irya munsi. Hahandi umenga abahungu b'ubu mwarataye ubwenge. Sinari nakubwiye ntunkoreko? Yo. Sinari nakubwiye ntunkoreko? Abakobwa mu gisagara narababonye, mbabarira. Muzogenda muyaya Mbabarira mushaka basuye. kuvugana nawe mubonye Mbabarira bose. basuye Sinari imese nakubwiye nsubire. ntunkoreko? Mbabarira basuye imese nsubire. Ariko ico nokubwira, Irya telefone- ntuzobona abo muhuye bose mwibarabara ngo uce ushaka ngo Ni kuri irya ngo muvugane telefone nabo. niyo mama ya telefone akora ruguru. None ubwenge buke gusa. Nabara no kuri Akira. sinzosubira yo. Yo. Yasubire. Bana. Nyamara nubwo nagize ibintu nkabirya ntuhinduka. Uriya muhungu ni mwiza, mugabo nacyo ndakunda kugira ibyo nge burya uriya muhungu ukora isi nohinduka tugakundana nk'uko yari yabisabye. Hewe garuka, rindira gatoyi. Oya, sindaruka. Iko. Nayo wankoreye singeza. Oya, garuka. Oya. Garuka, ndakwibwiza, sinzasubira birya nagize. Usubira kunywa telefone ya. Oya, garuka, sinzabisubira, nisubiye. Abakobwa narabamenye. Nisubiyeko. Urazi ukuntu wowe byanga bwasubira kukubona. Oya, garuka. Yo, amezi 5 yose. Oya, garuka, ndakubwira nisubiye. Kunywa telefone. Oya, sisubira, nisubiye. Sha. Garuka, ndakwinginze. Umbwire ibyo ngira umbwire. Ingorasi duhure. Usanga unyegera. Oya, sindakwegera. Distance genda narabamenye. Oya, sindakwegera. Yo. Reka ndahagarara mama. Aho mwakunywa telefone yanje kandi. Uriya muhungu ni mwiza, nubwo rero namugize ibintu nkabirya, ni mwiza. Oya, none kuguma umuhunga, hagarara. Wowe ubwo muntwara telefone yanje kandi. Oya, hagarara, hagarara ubu, nisubiye. Urazi ukuntu mama yakunyandondera mbo. Hagarara, nisubiye ko ntuzosubira. Jewe ngumbwire gusa ntunyegere. Oya, gusa ntumuhunge Wowe nawe. hagarara aho nye. Ntunyegere. None kuguma umuhunga kandi nakubwiye Mbwira ko mbwira iyo nyene nisubiyeko. mbwira. Mbwira iyo nyene. Nakubwiye ko nisubiyeko. Banza ugume aho mayinda yibike. Sawa, reka Basi. basi ngume ngaha nawe ugume ngaha. Ariko nisubiye none n'ubwa mbere nk'uko wari wayibitse. Ye, narabamenye. None niwari wayibitse yagiye gu Yo, ahubwo we. Sawa basi, reka tuyagire. Mbwira rero, ntunyegere. Oya, sindakwegera. Wewe mbwira. Burya rero. Gusa ntubwo umunyegera. Oya. We mbwirira aho nyene, ntaco. Ego basi, reka mpagarare Mbwira. ngaha. Numvirize, mbwira. Burya Jewe nateze rero amatwi. nubwo uguma umpunga, jewe niyumviriye. Ni urabona ko duhuriye ngaha, nahisemo kuza kukurondeza kubera niyumvisemwo yuko umengo ubwira uce ngaha mw'iri barabara, nubwo byashitse nkagutwara telefone, urabona ko nari Nuko nuwagiye ntwaye telefone. None sinayigusubiza. Reka numve ko itagiye. Oya, iracari. Oya, ntayo Aha. natwaye. Yo. Uri umuhungu mwiza, nico gituma najya kukurondeza. Ni ukuri numva nyene numva umutima wanje utera Oya, reka. kuri wowe. Twarabamenye. Nyegera basi, egera ngaha, nta na kimwe byaheze, nisubiyeko. Nyegereye. Nubwo biriya byashitse, naragukunze kandi ndashaka ko wongera umushinga. Jewe urazi ukuntu nagukunze, ukagenda unyivye. Uribuka ukuntu wanyiyamamu? Nubwo Naciye numva nakwiyamama. n'umutima umvuyemwo wonyene. Ibya kiriya gihe reka tubireke. By'umutima wanje wakugarutseko. Jesi numva Bwa mbere sinari nagukunze, urazi yuko nakwiyamamuye bigatuma ndagutwara telefone, ariko ubu nisubiyeko, mbere umuchéri, ndagusabye. Umusore mwiza. Mugabo Nawe mfise uri ubwoba. mwiza, ubwoba Gusa je bw'iki? mfise ubwoba. Byaheze. None nk'ubu ubu hoho bayo n'ipantaro yo jage ndayintwaye mukamara. Oya, byaheze, reka ubwoba. None hoho. Tuza, reka None ubwoba. basi wowe ubahe? Jewe cyamba hajya haruguru gatoya. Hajya hamwe twahurira cyagiye. Hajya haruguru ya hamwe twahurira cagihe n'inkombe. Ijya nzira kuva je muri telefone sindasubira no kwicara. None munsi kandi ntiwari kubaca kugira ngo Reka. Kandi ndiko ndagusaba ngo umbere umuchéri. None urabona jewe icambere urafise amahera kwanza? Jewe cyamahera nta kibazo. Jewe umukobwa adafise amahera, oya, ntiduhutse. Amahera nta kibazo, we gusa nyemerera ko Uzoya agwa Nta. kwanza. Yoo, chéri. Uzotangura kumpanga. Uzotangura ejo dore. Ejo mama ndamukura. Icyo ndayaguha, urakoresha ure n'impuzu nziza, ugure ipantaro ryiza. Ejo nyene? Nziza, yego. Rwamagana. Yo, ntubona rero urampaye akabizu, yo wanciye numva ibintu bizarutse. Je urabona Kare kare. Nu nabyumbitse mu maguru. Je byarereye ku maguru, biratuka no ku mushatsi. Gusa je nagumye ngira ubwoba. Ubwoba bwiza? None ubu no guhamagara chéri? Kubera ko Ubu uri chéri. Yo, ntiwitinye. Yo. Ntiwitinye. Burya rero kiriya gihe ntubone ngo byaragenze kuriya, burya nari nabikwiye kwa mama. Mama yarakara cyane. Wabigenjeje gute? Urumva kuntu byari bimeze. Mama yarakara cyane, akaba n'umuntu w'umurozi, ibintu rero byiwe agashaka kuguma bintuza. Nibyo byagutwaye n'iriya telefone, narabitumye bigutora iriya telefone mu mufuka ndayitwara. Jewe narabyumviye. Ndumva ne telefone yagiye gute? Rero biriya aho uzosubira no kubyibwira. Umaze kubigirira abandi bahungu. We ntubaye uwa mbere, mugabo rero nawe naciye nsanga nagukunze cyane. Umutima uje Je barabizi. uterera kuri wewe. Abo Je bandi gusa je bo barabizi. narabibagira, abo bandi bo narabibagira, sinigera ndabakunda, ariko wewe umutima wateye uterera kuri wewe, nico gituma ubona nariko ndagushakira ngaha Iyumvire. mw'ibarabara. Iyumvire ko wankoreye nkabijya mugakubera ntari nagushimye, nkasubira nkakwemera ko dukundana, none kandi wasanga wari umaze kubigira abandi bahungu. Shi, ariko wewe yo. Jewe naratangaye, ndavuga ati none uwo mukobwa haheze amezi 2 tukaba dusubiye guhura, ubu n'akabizu wakampaye. Reka. Nyongera. Yo. Kandi nyongera kandi. Mwah. Ya. Ndabona ibintu bishingutse mu mutwe, yo. Yo, ibi bintu nukuri. Urabona rero aka gasakoshi aka ubona. Kandi usanga karimwo amahera. Ntukabo, aka karimwo amahera mvuye gutorana. Aha. Harimo Ngira amahera mbe mvuye gutora umubosi. kugira ngo nkoreshe, ariko wowe iwawe nzoza kuyatora ejo. Muga ngira mbe umubosi. Datore ejo. Urazi ko atandika ingorongoro nari mfise mu mufuko. Humura. Ibibazo bigiye guhera n'iyi mishatsi yose umengo Ibi nzokura, ibi nzokura. Twigira kwisengera, twibera abakristo. Jewe ibi nzokura, nta kibazo. Ejo gusa Kumahera. nzokuzanira izo miliyoni Amafaranga. 5 urakoresha, na mama wawe ntibari ruguru, uzoca umumanukana. Bose bari ruguru. Wari uzi ko na batoyi banje bose ubu imishatsi yarahishiye. Reka Umengo barya ugiye ibitumbura. kuguhindurira amateka. Yo, mama zonyobe. N'umuryango wongeye kuwuhindura. Nzogena ku buryo niboga. bw'intego. Vyibuhe. Yo! Ah, Mbega wowe wahora ukora iki? Uriko uraraba inzara Isuri zanje? keza. Inzara zanje ziguma zitagase. Uravuze ibyo nahora nkora? Eh. Mbe nahora nkora iki? Urumva jewe nagiye, mbe nagiye ahantu bitwa nimba ari mu mabuye, nimba ari mu kamabuye, nimba ari hehe. Hariya ku kamabuye. Iyo nyiyo ku mabuye twikorera umwavu n'ukuri. Yo. Umwavu. Umwavu. Kugira muhira ndonke Gutuma ikintu wabaye gihumbi. nk'uku. Yo. Shaka twegire. Uranantwaye. Ngo tugende. Ha. Ahubwo Ubu ugiye kuba tajiri. Yo, yeho bosi biraheze. Gusa umunezero mfise, umunezero mfise. Ibintu ntibyari bwabeho. Ukuntu nobivuga. Ibintu ntibyari bwabeho mu buzima bwanje. Naje ntivyari bwigere bimbako. Je ndakubwira, Hamwe ijanje. numva nkunze umuhungu nkuko je we nagukunda. Naragize ubukene nge mbona umuntu aza yabonkunda. Oya rero, tuzi utekane, wumva amahoro mu mutima. Ubu ibintu byose bigiye gukemuka. Iyi mishatsi igiye kuyigukuza kuse neza. Ash. Ubu umuhungu w'ifresheri ku buryo bwo kuba bazovuga ati iriya n'umugabo wa naka. Ash. Gusa rero nani ndakubwira hari Ngo ikintu. tuvuge tugenda, ntuhave usubira inyuma. Oya, tugumye tugenda ca ndavyibagira. Oya, nta na kimwe. Linda basi ndakubwira, urabona bazi ko nari nakubwiye ko mama na batoyi banje bari ruguru, tunurumva baduza gute? Umbwire twumve. Ico nico kibazo ufise? Conyene. Ngo tugende, tuzovyiga kandi bizotora umurongo. Gusa rero asha ntuzonte mu rudubi. Jewe Uzone mu ndi rugo. tayari kugukorera ikintu cose, kuguhindurira umuryango wawe wose. Ndaryohewe. Akandi kagize tugende kukwariye kugira ngo ndakubure. Make mboregwa. Oya, ntubarebe, ahubwo rero Umengo ngiye n'izuba mw'ijoro rya rinaryishe. kabiri. Reka harya hariho ahantu nza guhava ndakujana. Gusa iri zuba ni ryinshi n'ubundi. Eh, ni ryinshi. Aho usanga wava untwara mu kabari. Oya. Abantu bafise amahera ndazi murakunda. Oya, urumva ngo tubanze dutahe muhira, ndakwereka aho mba. Gusa kandi tubanze ndanashonje. twitegure. Ndanashonje. Twoge, hariho umukozi muhira yasigaye arateka adufungurira. Murafise n'umukozi? None no bafise amahera nk'ana afise umukozi? Azohava aza aranyotsa. Oya. Eh. Ni umukobwa, sinomwemerera. Je nzoza ndakoza, mbereye iki? Je ni jewe kukoza, ni Mama jewe azovuga, ash, mama azovuga. Ni jewe kukoza, Ash, ni abana jewe banje kweri kugutegura. naba yo. Ubeho wishimye, ubeho Tugiye gutera unezerewe. imbere. Gusa rero ndakubwira be, ariko ikintu ngomba kusezeranya kimwe, sibyo? Jewe urabona muhira mama bose barya nabi kandi bambara nabi. None uremera ko uzomufata neza? Benshi. Amahera aranaremereye, ubwo ndi urakomeye. Eh, none gasha ko hari ayiwanje, nije nayarondeye, urumva nayarondeye. Ndaguha agashugwe. Agashurwe. Ibi byatsi birababana, reka turabe ino. Mugabo rero oya, ingo tugende, oya. Sinzira kwanza kanura. Wow. Nakubwenge ubona atari keza? Cyane. Akantu kose hawe n'umukunzi ntikaba Nagukunze, kabi. urabona umengo turi mu kirere, twe turigurukira. Ntikaba kabi, akantu kose hawe n'umukunzi kaguma ari keza. Mwah! None ishakoshi kirimo ibihera byinshi. Eh, mvuye kuri Byose. banki, mvuye kuri banki. Ash, none mbe nzokumwisha ryari? Wavuze ngo nsa n'inyinshi. Oya, ngo dutahe, ivyo turabivugana nitwashika muhira umaze gufungura. Ego. Nza kurya iki? Uravye ibintu nkunda, nde ndabikubwiye. Barira mu gutwi, mbarira mu gutwi. Okay, nubwo usanga batabiteguye, je ndabigutegurira. Ashego pe. Ndabigutegurira, nta kibazo, ndahari ku bwawe. Umukozi wanyu yitwa gute? Umukozi wanjye yitwa Divine. Divine. Eh. Urazi shanaje, urana gatoye kacu kagaherereza kitwa Divine, sha ndabigutuye. Yo, kumbe. Gusa rero kubera ubushomeri n'inzara ni hatari nyene. Kana gashuke nakumengo naguma ndakaraba. Agashugwe ni keza. Ni keza. Naguma ndagaca ku nkembe agashugwe jinzogaha umusheri wanje. Inzoga umusheri wawe utaruzi? Gusa rero none sinakutonye, sinakuronse. Ah, urumva wavyiyumvira utarandoka. Ariko ubu Ubu nakuronse, ubu byaciyemo, nta ngorane. Byaciye. Nta ngorane. Urakoze cyane. Cengo mu bisezeranye kubera mama ndamukunda, n'ubu ndamuzanye, ndazi ko abakobwa badakunda kubana neza na ba mabukwe wabo n'abakazana babo, jengo mu bisezeranye. Chéri, numva mugabo nakubwiye tayari gukora ikintu cyose. Mama wawe nubwo yoba ari umusazi ziyaranje uburyo, ariko si umusazi, ndabizi ko atari umusazi, nubwo ndashatse kukubwira ati nubwo yoba ari umusazi. Ni kubukene, ni kubukene. Ndabyumva, narishatse kukubwira ati nubwo yoba ari umusazi, babandi bagoye mu mutwe, namujyana kwa muganga nkamuvuza, hama agakira akaba umuntu muzima. Abo bashaya ndabikuye ku mutima kuko ndagukunda, ndagukunda na bashiki bawe bose, umuryango wanyu wose, ndemeye kuza ufata neza kuko nakurose ndagushaka, kurose ndagushaka cyane. Rero ni ukuri jewe urabona yuko nemeye nkaheba n'umuryango wanje, nemeye ndaheba mama wanje kubera ko biriya bintu bamuvugako, urabona yuko naje biriya nabihevye, nicyo gituma nemeye yuko tugenda tujanye, tugenda tujanye rero. Ubu ngiye kwitaho umuryango wawe wonyene, abiwacu nabahevye kuko gikuru n'umugabo we nakurose, ndakurose bigoranye. Je nabigusezeraniye, nzobikora, tayari kubikora. Je nta kibazo, twikomeretse. Twikomeretse. Je nta ngorane. Byose nzobikora, wumva amahoro, utuze, utekane, ndahari ku bwawe no ku bw'umuryango wawe. Ni umunsi wa mbere nzoba ndyohewe. Niwe munsi ubu niba utangiye kuryoherwa by'ukuri. N'ubu ibyishimo byaje gusa. Agiye. Aya n'ubu ibyishimo hano ubu byaje gusa, sindabyumvamo kuko aba mu muryango wanje ntarabona ukuntu bufata, nibyo gusa nyine birahari, nishavure be, birahari. Basi shu basi tuzoze kubatora ejo. Ejo. Asha, byoba kugira ngo vyiza. uvyemere. Kugira ngo Urabona nanje uvyemere. Urabona nanje ikintu gusezeranya, ndagusezeranya ko tuzobana, asha, neza mu mabugwa no mu marushu. Urabona ugiye mu manga nzogusamira mu kirere. Canke tuzojanayo. Nzogusamira mu kirere. Tuzojanayo. Nzogusamira mu kirere. Tuzojanayo. None irabona ninagusama uzoja hejuru, naye nca nja munsi ndagusama. Wow. Yeah. Ishimwe. Tuzogira mu bicu. Sawa. Urabona ya mangashu. Yo, baba singoye. Wogwayo reka no gufatira mu kirere gusa. Rero be je ndagushimiye ukuntu byagenze tugakundana n'ibyari byabaye, umunsi ndyohewe cyane. Nanjye ndishimye Cyane cyane gose. kuba ndose umukunzi, kandi ndagushimiye kuba wananyemereye kambere umukunzi wanje. Je nanjye byanyoheye cyane, numva umengo no munsi mpabwa ndarana ibirata. Yo, yanura ibirati, ndabigukura. Kizu kandi. Mwah.